Гөлназ, быел йәй көне кайда ял итергә бараһың, берәр якларга бараһың? Быел җәй көне мин отпускымны үземнең туган ягымда, Башкортстанның Кыйгы районында үткәрергә җыенам. Анда табигать кочагында рәхәтләнеп ял итеп, җиләкләр җыеп, урманда йөреп ял итергә җыенам. Сезнең нинди планнарыгыз быелгы җәйгә? Ben de bu yıl nasip olursa 3 yıl önce Büryan'a gitmiştim bir defa. Çok mükemmel olmuştu. Sadece bir gün kalabilme imkanım olmuştu. Ama bu gittiğimde bir hafta Büryan'da dinlenmeyi düşünüyorum. Mükemmeldi tabiatı. Başkurdistan'ın değil, hatta Rusya'nın en güzel tabiatı olan ilçelerinden birisi diyebilirim. Bundan siz nereye gideceksiniz? Ой, мин быел Төркиягә барырга уйлаганым, Анталия калаһына барырга уйлыйм. Диңгездә ял итәһем килә. Oo, mükemmel. Sen Gülnaz gerçekten en güzel seçimi yapmışsın bu yıl Türkiye'ye varmakla. Yani bu sene bana nasip olmadı ama inşallah gelecek yıllarda Әйе, Алла бирһә. Nasip olursa inşallah. Сезнең нинди планнарыгыз быелгы җәйгә? Men Türkmenistan'a Kaspi denizine Avaza dynç alýan ýere baryp, ondan soňra Başgyrtystanyň o her bir raýonyna, haýsy raýonyna barsaň gowy, ýagşy. Owadan. Яхшы, яхшы. Ýagşy, şoňa baryp ýani. Siz nirä barýaňyz? Мин үҙемдең ялымда Белорет районына ҡайтырға уйлайым, үҙемдең тыуған яҡтарыма, атай-әсәйемә. Бик яҡшы, бик яҡшы. Биларет тә, Биларет тә Бөрйәндән ҡалышмай, уже түгел инде.